Hello guys, so unsay pangalan ni isda guys? Kung kasi nakaila ni guys, comment lang mo kay karon po kita ni isda guys ba. Oh. Dakog baaba, dakog mata. Nya rimbo-rimbo. Kini. Balan ni kay lapo man ni. Lapo. Kini. Saan siya? Saging mana saging lot? Saging ya po ni? Lahi ng klaseng saging ni, tundan siguro na saging-saging ni. Tundan kay yellow na kuan, hybrid na saging-saging. Kini lang guys oh. Wala ko kailaan eh. So kato na kaila, comment lang mo. Sa pangalan ni isda ni dako jud mata oh. Budlot ug mata. Tapos sa color guys, pang aquarium.